pigem see on hea rahulik, siin saab alati olla natuke oma mõtetega. Tegelikult siin on suvega väga hea. Siin on nagu paksult rahvast täis, siin on palju inimesi ja eriti rannas, see mulle meeldib, aga suures enne suve ootab kevad on just. Me käisime kevad oli ka ujumas. Muidu öeldakse, et ei tohi ujuda, aga me käisime. See on ka siuke mõnus. Küll me käisime praegu nii peale, et ajalt üles. Do you remember when we fell in love and I know I'm dead again? Hea publik, Stefan on palunud teie tulesid, nii et palun oma mobiilidega. Why don't you meet me out in space? I am dying, wanna melt into your embrace. I am trying to end this chase. All my troubles wanna let go. You make me feel like I'm losing. This speed grows with every rhyme that falls from my heart to these lines. But darling, I can't fight for anymore. When you give me faith and take me away, I cannot afford to lose you once more. I wish we could live in this beautiful. You call me friend, but keep me closer. You take my faith, but kiss me slower. Girl, to me, you feel right. Get high on easy loving. You get your lies right by the daylight. I'm waiting for you this night. You've been running out and I'm bad enough for you. I
Ma pean ütlema, et kallis Saku Suurhall hääletustulemused on teadlasena meil siin paberil. Ega kõigetega enam me neid ümber kirjutada ei saa. Nii ta on. Ja Eesti Laulu 2020 võitja 33 582 häälega on